hujan ya di Semarang ya. Sembuh di tetelonya, tapi sekarang ya seperti video kemarin yang sudah aku sampaikan, sekarang dia ada penyakit lain yaitu batuk, dan ini masih jarang banget didokumentasiin untuk di YouTube ya, terutama di YouTube, dan banyak yang masih belum membahas. Dan ini coba aku untuk kasih ramuan herbal dan bagaimana penanganannya. Oke, assalamualaikum sobat perhatian, ketemu lagi dengan aku Muhammad Arif Tamami di sesi kali ini. Setelah Gemoy itu sudah sembuh, ini masih hujan ya di Semarang ya, sembuh di tetelonya, tapi sekarang ya seperti video kemarin yang sudah aku sampaikan, sekarang dia ada penyakit lain yaitu batuk, dan ini masih jarang banget didokumentasiin untuk di YouTube ya, terutama di YouTube, dan banyak yang masih belum membahas. Dan ini coba aku untuk kasih ramuan herbal dan bagaimana penanganannya nanti di playlist ini ya, untuk mengatasi ayam gejala batuk setelah ND ya. Karena harapanku sendiri kalau dia sembuh dari ND berarti imunnya itu berarti kuat, satu itu, makanya aku pertahanin bagaimana caranya agar dia sembuh. Karena virus itu gimana ya caranya ya, obat sampai detik ini pun masih belum ada yang mengklaim bisa mengobati, karena ya itu tadi virus. Makanya yang bisa kita lakuin hanya kita semaksimal mungkin bagaimana caranya agar ayam kita kembali sehat dan normal. Nah, di sesi playlist ini nanti aku akan bagiin lebih banyak tentang perawatanku di Gemoy yang setelah virus ND-nya lenyap, bagaimana caraku mengatasi virus sekarang batuk ya, lebih ke batuk karena itu nggak ada lendirnya, nggak ada apa namanya lendir di hidung ataupun di mulut. Tapi ini aku usahain agar dia bisa kembali normal. Penurunan berat badannya ya lumayan, jadi nanti pastiin untuk terus stay tune di playlist ini. Nah, setelah ini nanti aku akan kasih tanda-tanda atau gejala suara ayam yang batuk seperti apa nanti setelah video ini. Oke, begitu dulu, semoga ini membantu bagi kalian, dan ini sebagai wujud dokumentasi aku pribadi mengenai penyakit ya, bahasa ayam, dan juga kendala-kendala di lapangannya seperti apa. Apabila ada pertanyaan silahkan tulis di kolom komentar, dan terima kasih yang sudah subscribe ataupun follow. Terima kasih atas atensinya, semoga ini membawa manfaat, dan semoga ayam-ayam kita semua, peternakan kita semua, entah itu ayam, entah itu bebek, entah itu apapun itu, sehat di musim pancaroba ini. Oke, terima kasih. Berternak dengan riang, bertani dengan senang. Thank you. Assalamualaikum.